bayoboye mu guhera mu w'igihumbi na mirongo icyenda na rimwe kugeza mu w'igihumbi 1960. uwa mbere twavuga ni Gihanga wa mbere Ngomijana wayoboye mu w'igihumbi 1991 akageza mu w'igihumbi 1124. uwa kabiri Kanyarwanda Gahima wayoboye mu w'igihumbi 1124 kugeza mu w'igihumbi 1157. uwa gatatu ni Yuhi Musindi wa mbere wayoboye mu w'igihumbi 1157 kugeza mu w'igihumbi 1180. uwa kane ni Ndahiro wa mbere Ruyange wayoboye mu w'igihumbi 1180 kugeza mu w'igihumbi 1213. uwa gatanu ni Ndoba wayoboye mu gihumbi 1213 kugeza mu w'igihumbi 1246. uwa gatandatu ni Samembe wayoboye mu w'igihumbi 1246 kugeza mu w'igihumbi 1279. uwa karindwi ni Nsoro wa mbere Samukondo wayoboye mu w'igihumbi 1279 kugeza mu w'igihumbi 1312. uwa munani ni Ruganzu wa mbere Bwimba wayoboye mu w'igihumbi 1312 kugeza mu w'igihumbi 1345. uwa cyenda ni Cyilima Rugwe wayoboye mu w'igihumbi 1345 kugeza mu w'igihumbi 1378. uwa cumi ni Kigeri wa mbere Mukobanya wayoboye mu w'igihumbi 1378 kugeza mu w'igihumbi 1411. uwa cumi na rimwe ni Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere wayoboye mu w'igihumbi 1411 kugeza mu w'igihumbi 1444. uwa cumi na kabiri Yuhi wa kabiri Gahima wa mbere wayoboye mu w'igihumbi 1444 kugeza mu w'igihumbi 1477. cumi na gatatu Ndahiro wa mbere Cyamatare wayoboye mu w'igihumbi 1440